Hakiloo TV, ɲoo hakili bulandoo. Hakiloo. Hello, this is Hakiloo TV again. Please subscribe to the channel if you are not yet subscribed, and please do not forget to turn on the notification bell. Hakiloo TV, ŋa ali bee kontoŋ koteke, ŋa ali bee bisimila puru ŋa naa ɲoo hakilimayaa koteke. M be a fo la ali bee ko ali subscribe channel to, niŋ ali maŋ subscribe, ali notification bell o click puru niŋ video naata waati wo waati, ali si a je noo ɲaameŋ. Angalelu ka muŋ fo wo lemu tooɲaa ti ko, in politics, there is no permanent enemy and there is no permanent friend. I ko politikoo kono, jawoolu ti jee fo fawu, munnu ye a loŋ ko i be tara la jawuyaa la fo fawu, aduŋ fanaŋ kafuɲoolu te tara noo jee fo fawu, munnu ye a loŋ ko i be tara la kafuɲooyaa la fo fawu. Angalelu la ɲiŋ kumoo mu tooɲaa le ti. Ŋa Momodou Sabally je, the man who describes himself as the Gambia's pain. Momodou Sabally, miŋ ye a loŋ ko a ye a yitandi Gambia bee la ko ate sonna, aduŋ fanaŋ moo te a geej noo la. Sabally ate le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko aniŋ Doctor Ismaila Ceesay, miŋ ye a loŋ ko ate le mu Citizen Alliance la ɲaatonkoo ti Gambia bankoo kaŋ. Doctor Ismaila Ceesay, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko aniŋ Momodou Sabally, keloo dunta i teema kendeke, not physically, but verbally, i ye diyaamoolu fo ɲoo ma social media kono. Soko Sabally ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a bambanta kendeke ka Doctor Ismaila Ceesay attack Gambia bankoo kaŋ, verbally, ka kumakaŋolu fo a ma, aniŋ fanaŋ ka kajafiroolu doolu ke a la. Sabally ate le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko, niŋ ali be hakiloo baa kaŋ, ɲiŋ tili fuloolu kono, a bota UDP, United Democratic Party, a bota i la palaasoo to, i ka a fo miŋ ye ko National Campaign Manager, a bota patiyo ɲiŋ faŋ muumee bee kono. Sabally keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a taata the National People's Party, NPP, His Excellency President Adama Barrow la patiyo. Momodou Sabally, ate le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a nataaloolu fintita saayiŋ, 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 saayiŋ teŋ, saayiŋ ne ɲiŋ nataaloo fintita. Sabally keta moo ti miŋ ye a loŋ ko aniŋ Doctor Ismaila Ceesay keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye miniŋ ɲoo la, i ye ɲoo hug, keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i reconcile ta, wo le mu kuwo miŋ ye a loŋ ko wo le be i teema kuu jawoolu to, i ye a bee fayi kooma, i naata ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye miniŋ ɲoo la, puru kayiroo ye sabati ɲiŋ moo fuloolu teema. Ŋa First Lady je jee, miŋ ye a loŋ ko wo le mu the mother of the nation, Madam Fatoumata Bah Barrow, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a be siiriŋ ɲiŋ dulaa to, a buloolu kosi, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko ŋa kontaanoo suutee a ɲaadaa to, ka a yitandi ko Sabally niŋ Doctor Ismaila Ceesay ye ke moo kiliŋolu ti. Politikoo ate mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko tooɲaa, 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 niŋ m be a kono hakili tuwo le mu. Ŋa hakkiloolu tu kendeke, ŋa hakkiloolu tu ɲoo to kendeke, n si a loŋ m be ɲoo maa la ɲaameŋ, based on principles, wala a ye laa siloolu kaŋ, a ye laa n na hadamadiŋyaa la ɲantoolu kaŋ, n kana ɲoo dépasser, wala n kana bula ɲoo la, soko ka ɲoo la private life maa. Politikoo ate mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko tooɲaa, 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 moo jamaa ka a describe ɲaameŋ, nte buka soŋ a la niŋ moolu ye a describe wo ɲaama. Bari a baluudulaa ɲiniŋo le fanaŋ mu a ti tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa. Comme moo doolu ka a fo ɲaameŋ, i ko politikoo mu duniyaa kuwo le ti, a maŋ ke laakira kuu ti, wo maarii, they are very wrong. Kaatu n ka kuwolu minnu ke duniyaa jaŋ, wo kuwolu be n kontiboo la wo le la laakira. So moolu ka a fo duniyaa kuwo le, a maŋ ke laakira kuwo ti, wo maarii ŋa a miira i ka tara tawoo la waranto i maŋ a loŋ. I ka lafi ka moolu le filindi doroŋ, bari politikoo, duniyaa kuwo le mu, laakira kuwo le mu, kaatu tooɲaa niŋ i maŋ wo fo moolu ye, Ala be i kiitindi la le laakira, fo hadamadiŋo fo i ye tooɲaa le fo, i ye loo tooɲaa kaŋ, i la baaroo le loo tooɲaa kaŋ. Ɲiŋ ne mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka tara hadamadiŋo la baluwo kono, niŋ a tara i be kendeyaa le nooma kaŋ, fo i ye tooɲaa le fo i daa. Woto politikoo ka moolu neenee, Gambiyanoolu ɲanta le ŋa graduate woto. Ŋa n daha wo siifaa la ka moolu neenee politikoo kono. Bari ŋa VAR juubee domandiŋ, VAR, video assistant referee, miŋ ye a loŋ ko niŋ maajoo be keriŋ, referee maŋ muŋ je, video assistant referee, wo le ka a maakoyi, puru ka wo juubee. Ali ŋa Momodou Sabally la kumakaŋo lamoyi baŋ. Kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo Doctor Ismaila Ceesay ma, sanji dantankoo ma Gambia bankoo kaŋ, ŋa naa muru naŋ, ŋa naa juubee, bii Momodou Sabally niŋ Doctor Ismaila Ceesay, beŋo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke. Ntelu la miiroo to, i ye muŋ kuulu le kacaa. I saatee la ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali ŋa muɲa, ŋa sabari. Haa, ŋa sabati, n kana jiijaa. N kana ke Doctor Ismaila Ceesay ɲolu ti. Mee ko, ite mu party ɲaatonkoo le ti. I ko moo meŋ ye a loŋ ko he's clueless, a maŋ a bulu baa niŋ a banaa bondi ɲoo to. Politikoo to, aniŋ bankoo taamandi ɲaa to, wo naata a ye i joyandi, a ye kodoo dii i la, aniŋ motoo, a ye i saŋ, ko n ka a fo ɲaameŋ, thamanan qalilan. I bota party leader yaa to, i keta yaay kompinoo. Ismaila Ceesay dammaa le ye wo ke ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ. I ye a loŋ, Barama Ntereŋ, Ceesay kundankoolu, n na sister soolu niŋ n na brother soolu, daa ti jee de, kadi Ceesay ɲolu. Bari Ceesay kundankoolu, ali ɲanta ɲiŋ kuwo jiibee la kuu ke la, ali ɲanta national conference ke la le. Ali Ismaila Ceesay la ɲiŋ kuwo. Definitely, alitolu le ntolu la mooroolu ti de, ntolu Sabally kundankoolu. Bari mooroo meŋ ye a loŋ ko i ka i faŋ waasi thamanan qalilan, i la mooriyaa, nte be wo korosi kuu la le nak. Bari ŋa meŋ fo n baadiŋ musoolu de, kadi Ceesay ɲolu, wolu daa ti jee de. Haa, wolu bota Citizens Alliance juuna le. Kabiriŋ i ye a suutee ko Ismaila kana sii ɲiŋ maaɲaa siifaa la, i naata foroyaa patiyo to, i naata tooɲaa patiyo to, i naata banku dookuwo patiyo to. Under the dynamic and inspiring leadership of His Excellency, our party leader and Secretary General, the Honorable Alhaji Lawyer Ousainou Darboe. Kadi Ceesay, Baaba la kaŋo doo be salute la, i niŋ Aja Laliya niŋ Bajuka ɲolu niŋ Lamin Bojang ɲolu. Ali finti kuuta le de, ali finti juunata fanaŋ. Doolu meŋ be wo patiyo kono bii, aduŋ ŋa a fo i maarii ɲolu ye le, ŋa a fo i ye le, nte haaɲi la ka i too fo. Bari ŋa a fo i ye le, Ismaila nte saafaa ɲoo ti, i naata kuu ke la, a ye i wati, a be i jamfaa la, a be i malundi la. Bii ŋa doo je a be safeeroo la Facebook. Ndeysaan, Gambiyankoolu, ali kadi lamoyi n na. N buka kallaa moo la. Ŋa a fo ali ye, nte faniyaa fo la n na politikoo kono, n na diyaata la, a maŋ jariŋ ɲaa la. Haa, but back to the subject, UDP kaŋ kiliŋ be wolu to. Kafoo meŋ ye a loŋ ko wolu le fanaŋ ye fuuroo dii Tanjenkoolu la. Haa, feeroolu be laariŋ, aniŋ taaransiloolu meŋ ye a loŋ ko ka moo doolu maakoyi. Adama Barrow niŋ a la moolu be muŋ ne la? Ŋa saatewo je, ŋa a maa Farafeɲe kooma leŋ. I ko i ye ɲoo tuuraŋ, m be masiŋo le dii la. Kabiriŋ karte fayoo ka naa, i ko niŋ karte fayoo bota a la, i bi naa kuraŋo dii le la. I ye ɲoo tuuraŋo dii moo la. I ye jooraŋo dii moo la, meŋ ye a loŋ ko kuraŋo le ɲanta a taamandi la. I ye i ɲaa kaasi a la, a nafaa le. A balafaa warata baake ka moolu neenee politique. Bari ŋa a fo Gambiyankoolu ye, moo wo moo ye Adama Barrow maakoyi, i ye a faasaa, i ye a sembentuyaa, a be i jamfaa la, i be malu la, i be dooyaa la ɲiŋ bankoo kaŋ, moolu be jutu la i la. NPP be wo la, wolu ŋa nataaloolu le je, m maŋ a jiibee, doolu bi jee waatoo te n bulu, doolu bi jee m buka kuwolu doolu faŋ, m buka a korosi, kaatu kuu wo kuu keta tentele na, ŋa a bee le fo. Bi idhnillah, masha Allah, tabarakallah. I ko Jambuur siloo, wo le feteŋ fetenta, yooyita. Ali maŋ feŋ je. Sila wo sila Adama Barrow ye a dookuu, dookuu wo dookuu a ye a ke jaŋ, barakoo te tara la jee. Hani i lafita kuu kendoo ke la, a ka labaŋ a ye ke i bulu kasaaroo ti. I ko i be salary lafaa meŋ ke la, ŋa a fo le ko m be diyaamu la jee, m maŋ diyaamu foloo, m buka koronto n na kuu kono de. Wo fanaŋ keta kasaaroo ti, a keta nimisoo ti. I be a ke la le de. I be a ke la ɲaameŋ, n te wo fo la foloo, ŋa a loŋ ne. Bari a koolaa be ke la maasiibe doolu ti. Barrow, Barrow, i takita i faamaa la le, taa i tuubi Alhaji Ousainou ma ka a call salluŋo, wo wonte kuruwo le saŋ i ye taa ɲooyaa koto. Kuruwo saŋ, i ye i faŋ seyi. Tumandoo baata, niŋ i bota Ousainou yaa, i ɲooyita, i ye taa i la keeyaa, Keba Ndongo ɲiŋ, meŋ be IEC, fo Alieu Momar Njie lem, fo m maŋ a loŋ, kiyankoolu ka a fo Alieu Momodou Njie. I ye a fo wo ye ko, ŋa finti ŋa BBC niŋ CNN kumandi. Ŋa n faŋ seyi, ŋa a fo ko, ntolu le ye tapale yaa ke karte fayoo maŋ a gaɲe. Adama Barrow, niŋ i ye wo ke de, m be diyaa la le de, Mister President, i ye a loŋ ɲiŋ waatoo kono faŋ i la kuwo be diyaariŋ n ye le. Kabiriŋ i ye Demba Sabally ke minister ti, i ye doolu tu i la boy boy yaa la mbiri kotoolu. Barrow waay, doolu bi jee ka kuu kendoo ke le, Mister President, I salute you, sir. M baadiŋolu, there is no permanent enemy, there is no permanent friend. Jawoolu te keeriŋ fafaw, anduŋ fanaŋ, kafuɲoolu fanalu te keeriŋ fafaw politikoo kono, Angale le ɲiŋ muŋ fo. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, kaatuŋ bii i ka tara dulaa doo to le, i ye bo wo to, i ye sawuŋ dulaa doo to. I niŋ moo doo ka tara ɲoo kajafi la, ali be kumoolu fo la ɲoo ma, wo saamoo, ali ye tara kuu kiliŋ. Politikoo le wo noo, politikoo, ate le mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko, wo ɲiŋ bee ka kuŋ ate le kono. Nte la miiroo to Sabally niŋ Doctor Ismaila Ceesay, n na hakkili miiroo to, i ye muŋ kacaa dulaa to, wo le mu ka ɲoo hakoo boyindi le mu doroŋ. Soko Sabally ate kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko kumakaŋ kandoolu to a ye minnu fo Doctor Ismaila Ceesay ma, ka hakoo boyindi, ka a yitandi a la ko politikoo le mu, ɲiŋ kay muŋ fota doroŋ a fota le, politikoo le mu. Saayiŋ m be kuu kiliŋ ne, kaatu m be a loŋ Doctor Ismaila Ceesay fanaŋ moo le ti miŋ ye a loŋ ko President Adama Barrow la agenda a be wo le faasaa kaŋ. Sabally fanaŋ ye a yitandi ko a agenda ɲiŋ a be wo le faasaa kaŋ. Doctor Ismaila Ceesay, m maŋ ate la taa moyi komi a be NPP le, komi NPP diŋo le mu a ti, bari ŋa a je le a be kafuta president ma, ka a la agenda faasaa. Sabally, ŋa muŋ je ate la kuwo to, a faŋo ye a fo a daa la, wo le mu a be NPP le saayiŋ, National People's Party, anduŋ president la development olu to, a be kuwolu miŋ ye a loŋ ko a be wolu le ke kaŋ, ate Sabally be a faasaa la le. a ka a je ko president ye wolu active Gambia bankoo kaŋ. I have just met His Excellency, the President of the Republic, and party leader and Secretary General of the National People's Party. And officially, in the presence of senior members of the National People's Party and my own grandfather, Alhaji Musa Drammeh, Deputy Speaker, Honorable Seedy Njie, and National Executive Member of the National People's Party, accompanied by my family and friends, I have met His Excellency the President, and I have decided today to join the National People's Party. I am committed to the agenda of the leader of that great party and his executive. It is not news that yesterday I tendered my resignation from the United Democratic Party and formally communicated with the Honorable Lawyer Ousainou Darboe, who has respected my decision. And I want to be on the record to say that I am eternally grateful to Honorable Lawyer Ousainou Darboe and the members of the great United Democratic Party. Words cannot express my depth of gratitude for the love, solidarity, and support that the leadership and members of the United Democratic Party have showed me over the past years. Ɲiŋ ne mu Momodou Sabally ti aniŋ Doctor Ismaila Ceesay. I ye miŋ ɲoo laa, First Lady, the mother of the nation, Madam Fatoumata Bah Barrow, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a be jee, a be buloo kosi kaŋ, ɲiŋ kuwo keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko a ye a kontaani a jusoo la kendeke. Ali a fo n ye komi Gambia diŋolu le mu ali ti, atelu le muŋ ne miira, muŋ ne mu ali la hakkili miiroo ti ɲiŋ kuwo kono. Ali a baraka baake, this is Hakiloo TV.